Ini tompel mana? Ayah, ini tuh gak diangkat-angkat. Waduh, Tompel lupa kalau sekarang mau berangkat ke Jakarta. Aduh, ini si Tompel gara-gara kesiangan jadi ketinggalan. Jauh banget ini Tompel nyusul pakai kereta lagi. Subscribe. Karena subscribe itu gratis. Halo guys. Sama Leika. Nah, kali ini Leika main sama Tompel. Iya nih, kita waktu itu kan seru banget tuh kan main-main ke depan gitu kan. Iya. Terus jalan-jalan ke SeaWorld. Gimana kalau kita ke Jakarta lagi aja nih Kak? Ayo Tompel, kita ke Jakarta. Berarti kita izin dulu Kak. Yaudah ya, Agak-agak ya. Bunda. Kenapa Leika? Kenapa? Leika sama Tompel itu pengen main ke Jakarta lagi. Ke Jakarta? Ya udah ayo. Hah? Seriusan ya? Iya. Ke Jakarta kita sekarang naik pesawat. Wah. Udah pesenin tiketnya dulu ya. Siap-siap dulu nih berarti. Siap-siap karena jam 3 pagi kita udah harus standby. Waduh. Aku kan bajunya bakal disiapin Bunda, jadi aku langsung tidur aja. Bye. Kalau gitu, Tompel juga mau nyiapin bajunya dulu ya. Oke, bye-bye Leika. Bunda, bye. Iya. Oke nih Bunda pesan tiket pesawatnya dulu. Tomorrow. Pagi. Selamat pagi. Selamat pagi semuanya. Ini sekarang udah pagi, aku udah chat. Nah, kita mau kemana sih? Ayah. Temen dong. Mau ngerealisasiin Leika ke Jakarta sama Tompel. Udah jam 5 pagi, kita harus siap-siap. Yuk, ini Tompel mana nih? Nggak tahu nih Tompel mana, padahal udah aku chat semalam. Jakarta. Tompel, nanti kan kita langsung mau ke bandara. Terus kan Kamu nanti nyusul. Kamu nyusul aja naik kereta, oke? Bal, jangan terlambat ya. Pesawat kita jam 7. Jam 7 kita udah terbang ke langit. Ya Allah, semoga kita selamat sampai tujuan dan juga pulang. Amin. Kita ke bandara, iya. Kita udah di dalam mobil perjalanan ke bandara Ayah, nih. ini berapa menit lagi? Aku udah nggak sabar terbang ke langit. Wih, gak sabar terbang ke langit. Oke, kita udah di jalan. Ini udah hampir deket ya. Sekarang kamu cobain teleponin terus sampai Tompel bangun. Ayah nggak mau nih kalau kayak gini nih rugi. Jakarta. Yuk, kita udah sampai bandara nih, sayang. Aku Kita mau tuh berangkat. ya penasaran Berangkat banget tercepat ya? sama pesawatnya. Nanti kita terbangnya terus gimana nanti ya? Sampai atas langit. Ayah, pesawat kita tuh jam berapa sih? Ayo. 8.30. Ini Tompel mana? Ayah, ini tuh gak diangkat-angkat. Ini miss call dari siapa banyak banget sih? Ternyata dari Leika. Waduh, Tompel lupa kalau sekarang mau berangkat ke Jakarta pagi-pagi. Ini Leika kirim pesan voice note. Tompel, nanti kan kita langsung mau ke bandara. Terus kan nanti kamu kalau bangunnya itu siang, kamu nyusul aja naik kereta, oke? Waduh, Kereta pesawat kita jam 7. apa? Sekarang udah jam 9. Tompel ketinggalan, ini harus buru-buru. Kenapa nggak dibangunin si Tompel? Sama kopernya aja deh. HP. Tompel harus buru-buru ini berangkat ke bandara. Aduh, kok malah jadi ketinggalan ini si Tompel. Leika, tunggu Tompel. Nah, ini sekarang kita masukin koper-koper kita ke bagasi sekaligus check-in. Kamu seneng nggak ini? Seneng banget dong. Seneng banget. Bisa ke Jakarta. Dia ke Dufan. Kita ke Dufan. Oke, ini dulu yang merah dulu. Satu lagi yang gede nih barangnya Tompel. Ininya udah check-in kita. Tompel lagi nyusul. Semoga Tompel. Tidak telat, mantap. Ya, yuk, let's go. Kita berangkat naik pesawat.
Waduh, aku udah ketinggalan sama Leka nih. Harus buru-buru. Apa beli tiketnya dulu ini? Duh, udah jam berapa nih ya? Oke, sekarang Tompel mau naik kereta ini guys. Aduh. Rame banget ini, gimana ya? Aku harus ngabarin Leka dulu nih. Aduh, ini Tompel mau ke bandara dulu nih Leka. Tungguin Tompel dulu nih. Nah, maafin Tompel Leka ya. Ini kesiangan nih. Ntar Tompel naik kereta dulu Leka. Aduh, baru naik kereta Leka. Ah, kamu sih Tompel gimana? Kalau terlambat kita tinggal loh. Jangan ditinggal. Ya ini mau berangkat ini, keretanya mau berangkat ini. Tungguin dulu ya Leka ya. Tungguin. Aduh, ini si Tompel gara-gara kesiangan jadi ketinggalan jauh banget ini. Tompel nyusul pakai kereta lagi. Kan kita udah masuk kemana nih? Iya nih, kita udah di bandara nih. Tuh, ada banyak candi-candi tuh. Wah, ini candi apa aja ya? Candi Plausan, Candi Borobudur. Kamu bareng ayah, bunda, Dan Leka, Lexi, dan Tompel. Tompelnya nggak diajak. Udah diajak, Tompel tuh udah dibeliin tiket. Hehe. Cuman dia terlambat. Sekarang telepon yuk. Waduh, ada telepon dari Leka ini. Halo Leka. Iya, ini Tompel mau sampai ini. Keretanya udah jalan ini. Pel, ayo Pel. Udah bentar lagi mau naik. Nih Leka udah excited banget. Kamu nanti tiketnya hangus loh ya. Cepet bilang. Ya, Pel, nanti tiket kamu hangus loh. Terus aku kasih orang lain di sini. Leka, mungkin itu pesawat kita. Yuk kita ngomong ke bunda yuk. Ayah, tapi jangan tinggalin Tompel. Udah tinggalin aja. Tinggalin aja udah. Aku Yang di nggak tidur. mau. Jangan tinggalin Tompel. Jangan tinggalin Tompel. Kamu malah sedih. Lah Tompel gimana? Tompelnya aja terlambat. Wah ya, pesawat kita terbang. Pesawat, ayo kembali. Kembali, kita mau naik. Kembali beneran. Mundur pesawat ini. Demi Leka. Yo, kita naik yuk. Yaudah, Gara-gara Tompel nih jadi. Ayo. Oh, udah sampai nih. Saatnya turun. Tompel mau turun ini. Harus buru-buru. Buru-buru ini, aduh, nyari Leka. Wah, Tompel udah sampai bandara Yogyakarta nih, tapi lewat sebelah mana ya? Oh, itu tuh keberangkatannya sebelah sana tuh. Duh, di mana ini? Wih, itu ada apa tuh? Ada yang cosplay. Wih, ini ada tempat dinosaurus ternyata di sini. Serem juga ini. Aduh, tapi aku harus cari Leka nih. Kemana ya Leka ya? Wah, ini kita udah mau masuk pesawat. Ini Tompel malah belum datang. Ini kita kayaknya bakalan tinggal. Tadi Leka udah sedih banget. Beli tiket sendiri. Nah, ini kita sudah mau masuk pesawat nih. Pertamanya bawa Lexi dan Leka satu keluarga, tapi Tompel ketinggalan. Kita udah mau naik pesawat nih. Iya. Guys, kalian lihat Leka nggak? Walah, kayaknya nggak tahu ini Leka di mana. Aduh, ya udah deh, Tompel cari sendiri aja deh. Tompel jadi kita tinggal aja tuh. Yeay guys, seru banget lah. Seru banget nih. Gak apa-apa ya Tompel tinggal ya. Jangan. Aduh, jangan sedih dong. Gak mau. Oh, gak mau. Jangan Tompel. Gak apa-apa, ya udah ini kesalahan Tompel, dia nggak disiplin bangunnya. Oke, kita mulai masuk nih. Ternyata ini nih keberangkatan, berarti ke sini. Kemana lagi nih? Aku harus cari sebelum Lekanya naik pesawat. Mana nih tujuan Jakarta? Banyak banget. Ini sebenarnya Leka milihnya yang jam berapa ya? Dengan Tompel masuk aja nih. Biar nggak ketinggalan. Leka pertama kali naik pesawat. Halo. Liburan ya? Iya. Nih, banyak kan penumpang. Tuh, ada pramugarinya. Tuh. Halo, pagi. Nah, ini Leka. Tuh, Leka udah duduk. Leka paling samping. Mantap. Wah bunda, seru banget ya.
Ini lagi kasih tauin tata cara di pesawat gimana. Udah mulai berangkat. Bismillahirrahmanirrahim, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Deg-degan nggak? Kita sabuk pengaman dulu guys biar aman, oke? Ini udah kenceng. Baik Jogja, kita mau ke Jakarta. Udah naik. Deg-degan nggak kan? Mereka santai guys. Bisa-bisanya Leka naik up dan touch up di dalam pesawat. Oke, kita udah landing nih, Leka, Bunda. Oke, gendong. Terima kasih, dadah. Ya, Leka seneng nggak Leka? Seneng banget ayah. Aku naik pesawat tadi, pas baru naik itu aku kayak deg-deg gitu loh. Deg-deg gitu. Awas buruan masuk ini. Mas. Tiketnya mana ya, Mas? Masnya kan polisi yang di SeaWorld itu kan kemarin itu kan. Kamu kan di SeaWorld itu. Lah ngapain Masnya kerja di SeaWorld jaganya di sini? Saya udah pindah tugas ini, Mas. Jadi di Jogja sekarang. Ah, Tompel mau ke Jakarta lagi nih. Bentar, tiketnya mana? Tiketnya dibawa Leka di dalam. Lah, Leka. Iya. Leka udah berangkat tadi pagi. Ah, masa sih? Bentar aku telepon Leka dulu Oke, ini kita lagi telepon Tompel nih. Tompel. Kamu mah telat, kita malah udah nyampe Jakarta. Iya, kita udah sampai Jakarta, Pel. Udah berangkat kan? Udah sampai Jakarta katanya. Nah, kamu ketinggalan. Waduh, ini Tompel baru sampai bandara ini loh Leka. Kenapa malah ditinggal ini jadinya? Nih Lekanya sedih nih gara-gara kamu ya Leka ya. Aku udah naik bis. Udah naik bis keluar dari pesawat kita, Pel. Katanya udah naik kereta tadi ke bandara. Ya udah nih, udahlah terserah kamu. Kita mau keluar dulu. Ternyata Leka udah ke Jakarta ini, aduh. Gimana ini, Bang? Kita berpelukan. Aduh, udah kayak gitu. Ini kita sudah sampai bandara Cengkareng. Leka kok sedih sih Leka? Soalnya Tompel nggak ikut. Leka mau balik ke Jogja lagi. Leka mau naik pesawat lagi. Waduh, gara-gara Tompel nih. Yaudah yuk kita kembali ke pesawat yuk. Oke, udah dulu buat kali ini. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Ayo kita kejar pesawatnya. Gara-gara